Kolay gelsin Saadettin emmi. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhaba. Saadettin emmi. Kız istemeye gidiyoruz da beni bir tıraş et be. Tamam. Sinek kayar mı? Kayar. Saadettin abi şu kaç acaba? 6. Altın mı? Dilimleyecek çocuğu. Bak. Kefen gibi giydim size. Kurbanlık koyun gibi alim beyaz. Yok doktor. Yok. Adamı nasıl ben dayanamayacağım. Alim beni ölümlerden döndürdü. Beni yuldu, yıkadı, sırtını keseledi, üstüne kuruttu. Yani benim ona bir can borcum var. Ya doktor bırak tıraş olsun işte çocuk. Abi bir dakika Saadettin emmi, bir dakika. Bak şimdi sen kahveye gidiyorsun, benden bir çay içiyorsun. Sonra okey oturuyorsun. Taş çal, ne yaparsan yap, yeter ki git. Hah, Allah razı olsun. Bu tıraşı ben yapacağım. Sen mi? Neden? Neden? Oku. Ona be. Saç kesilir, diş çekilir, sünnet yapılır. Toprağım ben çok korkuyorum ya. Otur. Korkma Ali'cim. Ben kimleri tıraş etmedim ki. Amerikan Başkanı rahmetli Kennedy. Ondan sonra taçsız Kral Pele. İtalyan aygırı Rocky Bilbao. Yok artık. Toprağım, Nurbano'ma söyle son sözleri Nurbano oldu de. Kıpraşma Ali'm, kıpraşma. Oy bittim vallahi. Bittim. Aman. Oy. Bittim vallahi. Ay önümüzdeki 10 yıl taksit ödeyeceğim ama sonuçta insan bir kere gelin oluyor. Evet çerezler tamam, kuru pasta tamam, ekler tamam. Her şey tamam, hazırlıklara başlayabiliriz. Gonca sen çay koy, Zeynep sen tabakları hazırla. Fatma Ana sen de yapacağın konuşmaya konsantre ol. Ya Fatma Ana tövbe deme. Bak kına gecem bile olmayacak. Sadece isteme merasimim var. Bayruğu güzel olsun değil mi? Heh. Evet fırfırlı gelin başı olacak. Tırnaklar kireç. Makyajda pastel tonlarında. Ya renkli ışıkların nesini anlamıyorsunuz? Sarı, turuncu, mavi. Kızlar. Neden hala çalışmaya başlamadığınızı öğrenebilir miyim? Ay Gonca ben bu kızdan çok korkuyorum. Kapı. Geldiler ne yapacağız? Hiçbir şey hazır değil size soruyorum. Ne yapacağız şimdi? Beni nasıl isteyecekler? Kalkın. Önce kapıyı aç. Ah babammış. Babacığım. Bu kızlar hiç çalışmıyor. Lütfen kulaklarını çeker misin? Tabii çekerim. Sen hiç merak etme. Şu ikisi. Siz niye oturuyorsunuz bakayım burada? He? Nurbanu kızımı üzüyorsunuz. He? Gonca, bu kızdan ben çok korkuyorum. Bana bak. Hadi bakayım kalkın. Çektirtmeyin kulağınızı. Hadi. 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 Ay çok heyecanlıyım. Bir terslik çıkacak diye ödüm kopuyor. Ya kızım ne tersliği çıkacak ya. Ya işte gelecekler, kahve içeceğiz. Ondan sonra Allah'ın emri, peygamberin kavliyle seni isteyecekler. İşte biz vereceğiz. Hani öyle devam edecek yani. Geldiler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk aşkım. Ay ne güzel çiçekler bunlar. Aşkım çiçeklerimi versene. Vermek istemiyorum aşkım. Neden bana değil mi? Aşkım versene. Sağ aldım da
bende kalsa olmaz mı? Ya versene Ali. Hah! Aşkım sana ne oldu? Kim kıydı sana, bu ne hal? Ah ah. Bu. Yani çişi gelmiş çocuk gibi kıptaştı, ne yapayım? Bana bakın. Bir terslik daha çıkarırsanız yakarım. Geç şimdi. Geç. Hoş geldin oğlum, geçmiş olsun. Sağ olun. Geç otur. Doktor, hoş geldin. Ne ettin? Toprak ne haber? Yenge. Tahir amca. İyi misin? Gel otur. İyiyim yenge, sağ ol. Geçmiş olsun. Sağ ol. Az kalsın saç tıraşı da yapmak istedi de durdurduk doktor. Allah sen bildiği gibi etsin, değil mi? Ha Seyfi. Çocuğu yamalı boçaya çelmişsin ha. Ya bu bildiğin deli, dümdüz deli, buna güven olur mu? Tahir Bey, sizinle bir saniye konuşabilir miyim acaba? Tabii tabii. Tahir Bey, anladığım kadarıyla Nurbanu'nun babası olma görevi size verilmiş. Diyorum ki o yüce babalık görevini bana devrederseniz, yani hayali bile olsa kraliçemle karı koca olma şansını elde edeceğim. Bu benim için çok önemli. Tabii buyurun. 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 Kızım, hadi kahveleri yapsana. Bekletmeyelim misafirleri. Peki babacığım. Benim de pabucum çok çabuk dama atıldı. Efendim, tekrar hoş geldiniz. Benim güzel zevcem nasıllar acaba? Zeynep kızım, bana şu ocaktan bir odun versen, ben şunun kafasına tepesinin üstü bir tane geçirsem, bunun bir aklı başına gelse. Misafirler var. Şimdi erkek tarafımı oldum. Hı hı. Öyle oldum. Hadi artık istesenize şu kızı. Efendim, çocuklarımız bir yuva kurma temennisiyle temeller atmışlar. Biz de bu vesileyle Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımız Nurbanu'yu evladımız Ali'ye istiyoruz efendim. Allah mutlu mesut etsin. Verdim gitti. Vermedim efendim. Bende size verilecek kız yok. Ne? Eğer kraliçem benimle evlenmeyi kabul etmezse size kızımız yok kardeşim. Çifte düğün yaparız kraliçem. Bana bak Seyfi, bir kerecik olsun kalıbının adam. Bir kere. Ya sen kaç yaşına geldin gari? Bu kadar yaştasın. Hala daha çoluk çocuk gibi davranıyorsun ya. Senin yaşındakiler toruna torbaya karıştı. Senin şu haline bak, hala şaklabanlık ediyorsun. Şu çocukla sana bir hürmet ediyorlar. Bir kadrini kıymetini bil. Herkesler sana tahammül etmek zorunda mı? He? Ya acık büyü be Seyfi. Büyü gari. Özür dilerim. Hepinizden özür dilerim. Doktor. Fatma Hanım, ne yaptın sen ya? Burama kadar geldi kızıma. Burama kadar geldi, yetti gari. Doktor. Doktor yapma böyle. Ne olursun bak. Fatma anne seni düşündüğü için öyle diyor. Kraliçem haklı Toprak. Yani benim içimde büyümeyen bir çocuk var. Çok uğraştım onu büyütmek için ama olmadı. Hatta şimdi içimden ne geçiyor biliyor musun? Ne geçiyor? Sana sarılıp hüngür hüngür ağlamak istiyorum. Sarıl o zaman.
Abi ne olursun sen değişme ya. Sen hep böyle çocuk kal abi. Büyüyenleri, koca adam olanları da görüyoruz. Senin kalbin hep böyle kalsın. Ne olur hiç değişme Seyfi abi. Tamam. Şu kızı da Ali'ye ver. Bir de o da vardır ya. Allah mesut bahtiyar etsin. Verdim gitti. Sağ ol Seyfi abi, sağ ol. Bu babalık meselesi sadece bugüne kalmasın olur mu?